conversations where we can learn, relate, but also get inspiration from our peers within the business industry as we continue on our journey to recovery from the COVID-19 pandemic. E evento aki ta un evento ku ATIA ta hasi anualmente, e ta nos main, un di nos main fundraisers nan. E aña aki, aña pasá e no a pasa, aña pasá nos a hasi 75 aña, e aña aki dor ku nos ta bèk un tiki mas normal, nos a disidí hasiel tòg, mas safe posibel. Awor e panels nan tabata aki den i e networking event ta bai ta pafó den aire liber ku ta mas safe pa tur hende. Nos a hasiel paso it was needed. Nos a tin mester di dje, nos a tin mester di e ekspertonan rubiano pa por bin splika nan situashon den COVID, kon nan a pasa den dje, kon nan a sobrebibí i kon nan a surpasá expectations pa asta krese den COVID. Den e crisis di COVID nos a ripara cu tin hamster, tur hende ta bay coy cuminda etc. Y si nos tin cantidad grandi cu por mantene un situacion asina den futuro. Kimen nos a siña, nos a logra, pero pa futuro pa nos ta prepara y no pa momento cu e crisis tuma lugar y nos ta man na cabes ta busca kico pa haci. Dus esey mi cu gobierno cuminsa traha di awo caba riba un plan kico sosode, nos ta cla pa enfrenta e reto ey. Esaki ta un evento hopi interesante, interesante pa scucha experiencia di nos mesun comerciantenan cu a sobrevivi COVID, con nan a haciele. Semper ta great pa wak con creativamente entrepreneur arubiano ta. Y ta interesante pa intercambia di idea, ta tin preguntanan cu ami como minister president mester a contesta. Interesante, un tremendo evento. Bo no ta kita bay pasa, pero mi ta kere cu kico pasa, bo mester ta prepara p'e innovacion awor ta ser padilanti, bo tin cu innova y mi ta kere un cos sigur lo no pasa ta haci business manera prome, pasobra locura ta haci mes cos over and over again y spera un otro resultado. Mi ta kere sigur sigur nos despues di e crisis kinan no por bay haci business as usual, nos tin cu bay bin cu ideanan nobo y si nos no bin cu ideanan nobo nos lo no survive. Innovacion ta algo ta cay bou di cartera di Minister President cu a embrace e parti di e-governance, pero ora bo ta papia di pagonan mas eficiente ta algo cu ta stimula comercio, dus ta algo cu tin mi atencion, ta algo cu mi a vocifera den pasado caba cu mi ta kere cu por ehempel sistemanan manera PayPal ta algo cu nos mester hay acceso na dje specialmente pa nos entrepreneurnan chikito, pero e conversacionnan den e direccion a tuma lugar caba, mi a cuminsa papia cu Banco Central, nan a mustra mi kico tur nan tin den preparacion, nan tambe tin trabounan hopi avansa si caba y awor aki ta nos ta den e fase ey y nos ta kere ta importante pa ora cu nos kier stimula e tipo di comercio ey nos yuda nan cu tin e framework ideal pa nan por logra esey tambe y e pagonan internacional di un forma eficiente mi ta kere ta hopi hopi importante e ta e ta algo lo bay yuda nan e lo bay stimula e sector ey. Mi ta spera cu gobierno a ripara cu den e crisis cu ta miho bo tin un bon bisiña cu bo tin di cerca, un bon bisiña cu bo tin un ruman cu ta biba hopi leu. Dus nos tin cu zorg pa nos lineanan di exportacion ta mas cerca di cas. Mi ta papiando Colombia, Costa Rica, Panama, es lugar di focus, e paisnan cu ta dura simannan y lunas prome cu bo haya e cuminda na bo na bo isla. Dus mi ta spera cu e leynan worde cambia y hendenan a bira mas consciente, pasobra e leynan ta leynan bieu. Pasobra nan gobierno ta papia di innovacion hopi biaha, pero e leynan cu nan ta usa ta hopi bieu. Esey mester worde cambia y ayera. Bon, nos ta bai sigui kwartalmente ku business mixers, dus eventonan asina ki pero mas chikito pa nos members i non-members. Otro aña nos a bin bek ku e Women in Leadership Conference, Women in Leadership Conference ku ta e e ku ta e evento di di pa kompartí ku e damasnan i pa nan krese. I tambe nos ta bai tin diferente workshops, nos ta bai yuda ku e retooling di e full e komersio, full e tur e empleadonan. Dus esei ta unda nos ta bai yega otro aña. Rustig, langzaam maar zeker nos ta bai yega einan.